Hello, Kabang, Jersey, stand up si Jersey Chihuahua, Sian Labrador, may pusa Sasa, oops, Sasa onin, Sasa, Kabang, Kabang. Sa mana? Pildi na si Kabang. Ay, nakadaog na si Kabang kay nakatungtong na. Nakatungtong siya. Wap. Karatihan ang itom. Karatihan si Sian. Pildiya si Sian. Pildiya si Sian. Pildiya si Sian. Sige, pildiya si Sian. Banate gaway si Sian. Ikaw po, Jersey. Hawaya si Sian, Jersey. Jersey. Hawaya si Sian. Sige, hawaya. Hawaya si Sian. Hawaya si Sian. Hawaya si Sian ba? Hawaya si Sian. Hawaya si Sian. Sige na. Hawaya si Sian. Sige na, sige na, sige na. Hawaya si Sian. Ay, standing position. Ay. Lika. O, ka na. Tabangin. Tabangin ang itom. Tabangin ang itom. Tabangin si Sian. Na, tabangin. Pildiya si Sian. Ay, Memeng. Uy. Sus. Ang buntis na si Hikat. Nagpuyo ra Hikat. Wala si Hikat. Nagpuyo ra. Diyan na. Pildi Jude. Pildi. Oops. Talo na. Oops. Talo na. Hingal na. Oh, nangita nagpagka ng isa. Hingal na. Hingal na. Hingal ka na. Wow, hingal na siya, bay. Wana. Oh. Thank you for watching, everyone. Happy Sunday. Good afternoon, good morning, good evening. So please support my channel, subscribe and like and share. Bye.